birta kepi atum aphan chorolo nanglitum dak kevang apot. Pini nanglitum aphan kehang nangkok athe ke lapu helo. Atumi, atumi lone, atumi dik lone, la NGO APHLC pu nangkachonghudun amen, APHLC amen nangkachonghudun atum, ha Lahorijan anatthu lone pilone kedam, amatsi halatum Boro atum pen, Mech Kachari atum pen chardep phrat phrat det. Lake netum kadokave ta, ilitum kadokave ta theklong hurlo. Aphrang ke Augustine Kramsa si kaibong ke-en paphrang. La amat hala Boro pi atum Augustine Kramsa aphan ardep phrat. Amat Augustine Kramsa ta hala Boro pi aphan ardep dundu phrat lapu le he. Langno dak le he son ke. Kachardep ke lake pupu sita chokchelo. Lake netum ning dokde, jok ta ning dokde. Muthe laso angbong la Boro tanghok kadokave atum aphanta, Naga tanghok kadokave atum aphanta neli si longle pi varet pusi kipu. Longle kipi ke lake, longle kejor pu ilitum kachini lapu border anatthu ke lake Augustine Kramsa si kachojor pu alam abang itum arjulong hurlo kadokave ta. Lasi AK Market pu pini ta kedo-ilo. Laso alam abang itum arjulong labang ke. Ahok ahok he ma labang neli pudam ingtungte seta labang ke chethan hur kai kita. Lapu ako ison abang ke longle jongsi neli si kipi pulo tangte, longle ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council si ahemphu. Alanglitum a-permission avepin ke jok seta longle ke pi un-e, jok aphan ta pi un-e. Kejor seta a-permission nangji. Ante la bisar alam neli kejor ahut, neli kipi ahut, hala Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council atum nangdodun klip pi apotlo. Anta a-EM ta Amarsing Tisso lang, Land and Revenue ke. Lante alanglitum si abinong ke neli kechophodunde pinlo dada. Lake la non NGO APHLC pu chekrong NGO atum lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum si lake hala non apatta avepin pen atum aphan seta kapedolo. Patta avepin eson alam ako pudamthu nangji. La kapedo ke lake council atum si pedolo. Forest arlo ta alanglitum si pedolo. Alanglitum jongsi chini ponde eviction pi apotlo klemkledet. Lake forest area arlo pen ke laphan ke eviction klem nangji. Jongsi forest village pu jongsi declare kledet pulo tangte, forest village pu declare thudet aphi ke, aron ateng pen declare thudet aphi ke lake pedolongji mene, pedolongji mene kali, pedolongji labang ke. Seta la non kedobom abang ke forest village ta kali pulo tangte alanglitum eviction nangji lake. Jok amonit aphan seta melo. Lapen lason forest area lapen border along le bang encroachers atum aphan eviction nangji chot kali ke. Eviction nangji pu ke nelitum kipu ke la sorkari alongle along, mane ahemphu kave adim alongle an encroachers atum jasemet Bangladesh pen kevang Bongo Senas lapen Bihar Senas atum heihui, latum ke tribal ta kalilo, latum ke kang tribal area ke nangdodun longle, latum aphan eviction nangji. PGR, VGR alongle along pen eviction nangji pusi ilitum pubomlo, latum ke non ningkan throksi, ningkan nerkep ta soselo netum ningje ha 2015 aningkan pensi netum, 15 ta soselo arokom. 14 malom jakka se pen netum ningjelo labang ke. Neli amat ta ningjelo, ketok amat ta pidunbomlo lake. Alanglitum pi apotlo eviction chede. Non la joike lo, la non APHLC NGO atum, alanglitum haladak si kedam. Athema neli kachini ateng ke alongle kacherai kangtung ke Augustine Kramsa rokom. Lama si haladak pensi kephlung kangtung chot pusi pu. Alanglitum pi apotlo la railway line kengkeng an bang cherai laplo. Tribal kali atum si cherai laplo. Lake encroacher saisi lo. Latum aphan phlung nangji pu alanglitum pi apot pupedet. Alanglitum pi apot hala Uttar Borbil along damra la PGR, VGR alongle pen la Bongo Sena atum aphan phlung-et nangji pu alanglitum pi apot pupedet. Alanglitum hala Kheroni arong damra PGR, VGR alongle pen la Bihar Sena atum aphan phlung-et nangji pu pi apot pupedet alanglitum. Alanglitum personal alongle kachojorji pu arkom, alanglitum alongsi dolote ako chojor thule pu alanglitum la chojor longledet apotsi aning kethi chot bonon. Lake neliphan nangkebokji akam kethan ta kalilo lake, misa alamlo lake, ahok he alam lake. Kapachobei. Rat atum aphan kapachobei lake. Neli thu ke longle thu ke jok aphan ta jor longle pinlang ninghok ta. Kenam pote nam longlo. Kejor abang ke neke jok aphan ta jor longle lang non anta. Khot khoti anatthu ta jor longle, ninghok ta jor longle neli ke. Ako latum aphan do nangji vang nangji pu ta neli le kepu kali. Aphrang si latum nangkedolo ke ante alanglitum chinilo ke ante. Nelitum non tribal unity kenangji pu athesi tribal atum an ke dak pedo nanglap. Aphrang men kevangtang atum pu abang lata. Non ako aphi vangthubom nangji pule nelitum kepu kali. Naga atum aphan ta pulo. Nangtum aphrang men si dak kedolo po nangtum lake dolongpo. Seta non aphi vangthu-et nangji pu abang ke nelitum kroikre pu lake nelitum puthiplo lake alanglitum aphan ta. Pen alanglitum ta lata kroilo laso alam ta. Dothip, non si vangbomji pu lake pu kali. Ako Boro atum vangbom nangnelo pu neli ke aphrang ta pulo dak le ningje chot kali ha Kokrajhar kedo ta neli Boro atum aphan pu lake. Athema Boro atum pi apotsi neli kepu, alanglitum aphan kanghon apotsi neli Boro atum aphan vangbom nangnelo pu kepu. Kopuson kanghon? Kanghon atheke BTC a-area arlo, Bodoland arlo, Boro atum ke bang pharo amuluk angbong pen bang thomkep ra phli vet Boro atum. Haladak amen si Bodoland lo, Bodoland ta kalilo haladak. Alanglitum jongsi dak Karbi Anglong chot kali along kaprek kaprek damthubomlo pulote halatum ke haladak ke minority cheplangthubomlepo. Adet kevirpo halatum ta. Lasi non la Boro atum dak nangkekat vare, jongsi akimi ta nangkat pulote lake hala non BTC kasolai atum kethekthe apotlo lake. Alanglitum kethekthe halatum BLT Accord, lapen non aphi BTR Accord pini ketok kethekthe apotlo alanglitum ta. Seta hala le ason kaprek lo alanglitum alam lo. Seta non amat ke netum APHLC abinong political party atum ke netum ke pulo Boro atum, tribal atum an ke chelangpet nangji dak kedo-an atum ke. Akimi vangthu pule netum kepu kali laso ke. Akimi vangnon pule keputhu, akimi a-tribal dak vangnon pule netum kepu kali lake. Muthe dak kedo-an atum ke jongsi Bongo Sena atum jongsi dak dolong, non second largest population lo Bongo Sena atum. Halatum jongsi dolong putangte itum tribal atum aphrang men kedobom atum aphan do nangne pu pusi ili kipu mepo lake. Hala Bongo Sena atum, Bihar Sena atum ke tribal kali, halatum ke tribal areas nangdodun longle. Lapen neli kipu. Lake Karbi Anglong seta Karbi aphan chot kali lake. Athema tribal area pusi kipu. Pu ladak si dolo tiho. Neli le kaningje kalilo. Jo ladak si kedolo. Paragraph 20 alongsi pulo tribal area pulo lake. Seta a-tribal area ladak abang ke Karbi Anglong pulo lake. Amen si Karbi Anglong pulo. Lahelo. Lake hala table alongsi dolo Karbi Anglong. Non ilitum jongsi, ilitum Karbi atum census ateng bang pharo muluk angbong ilitum bang thomkep ra pho bak si do non. Tribal kedo-an atum chelangpet seta bang pharo muluk angbong pen bang phlikep ra throksi bak si do pusi kadokave ta ningjelo non, chinilo. Bang phlikep ra throksi pulo tangte Bongo Sena, Bihar Sena atum bang ko-an non kedo, bang pharo angbong pen halatum bang 53 le-etlo. Halatum si majority. Jongsi ilitum bo tribal atum aphan jongsi kephlung thu pulo tangte, ilitum tribal atum ong-e muchotpo bodi. Ilitum phlung thu pulote halaso tribal atum ke Bongo Sena, Bihar Sena atum alongsi chelangdun thurong bodi election ahut ta. Lason kevitanglo. 1992 aningkan kevitanglo la Bongo Sena atum. Banner organization pusi lam amat. Ilitum Karbi atum aphan an bilong amat. Hala Bongo Sena, Bihar Sena, Boro tribe, Naga kadokave, Kuki, Rengma kadokave hadak ponrup. Amat ilitum Karbi atum aphan bilong. Amat 1992 aningkan pen ilitum election kehai anta hala Bongo Sena, Bihar Sena atum kapehai kangtung atum aphansi ilitum pehai bomlo. Halatum kapehai kangtung, kopi apotsi kapehai kangtunglo? Athema halatum ke Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan phlung nangji pupe. Karbi atum aphan chinghon he, abinong ke. Karbi atum aphan minority kapinchong isi halatum klembom. Lapotsi halatum aphansi election papehai bom titilo. Non ta jongsi itum tribal kedo-an atum aphan phlung nangji pulote hala Bongo Sena, Bihar Sena atum alongsi alanglitum chelangdun thupet lepo. Chelangdun thupet lote halatum kapehai kangtung a MLA, a MAC, a MP atumsi ako hai thu lepo. Halatum haidet lote pilo cheplangpo? Bihar Sena, Bongo Sena atum aphan ke phlung lelo. Halatumsi majority po. Council along ta halatumsi majority po. Athema council along ta nangke Bongali Bihari atum aphan ta papithurdun thulong-etlo kente. Halatum majority lote halatum resolution enpo council along. Karbi Anglong pu amen ta terek nangji pu thukokpo a resolution along ta. Aphrang ta kaningje tanglo. ASDC CPIML kachari ahut kaningje tanglo. Karbi Anglong pu nangne, lake Diphu district pusi pu nangji pu kaningje tanglo. Latum vivekpo. Anke kopulo kacheplangji ke. Kacheplangji abang ke Karbi Anglong pu amen anta ave thudetpo. Ahok alamlo lake. Labang ke dojoiji abang ke. Bongo Sena, Bihar Sena atum ke dojoiji laso alam abang ke. Klemvekpo. Lasi non itum kachini nangji abang ke. Number one lo, neli le latum aphan kapedo ta kalilo, lake. Ako jongsi neli ta, neli ba konane ka, komatne atumsi lahei atum aphan van varet pedo varet. Council atum ante pi apotsi doklip lonte. Alanglitumsi kam keklem nangpo. Government alongle lapen forest alongle alongle lake dolongle. Eviction nangji, pi apot eviction sedet alanglitum. Eviction nangpo. Lapen hala PGR, VGR alongle along eviction nangpo. Lapen la railway line kengkeng la Bongo Sena atum dothip latum aphan eviction nangpo. Pi apot eviction sedet. Lasi netum pubomlo. Only tribal atum aphan mon-e pi apotlo. Lake thangta kali, lake Bongo Sena atum a-plan lake. Tribal atum aphan pachechok pachetheng nangpo, lake Assam government si keklem. Kopi apotsi DGP arnisi kevanglo ta. Lapen la APHLC NGO atum abang. NGO cheselamdet pen latum DGP aphan si kachetongdam pi apotlo kam kedo. NGO phak aso si keronji. Vo aso si keronji, vo kak si keronji, DGP police pi akam lake do, lake. Alanglitum kam avele police akam. Alanglitum aphan, la Assam police atum Assam government si kapinchong toi, Bongo Sena, Bihar Sena atum arlo dodunsi lake bidi, budi kepidunsi alanglitum la APHLC kaselam. Lake tribal atum angbong pachechok pachetheng ra Karbi atum aphan minority papedokok nangpo aphan. Anke hala tribal atum, akaprek a-tribal atum an Bongo Sena, Bihar Sena atum along pachepatumdun-et nangpo aphan. Anke election ahut lote Bongo Sena, Bihar Sena atum aning kehang ateng pensi election papehai longpo. Lapen chu 2021 aningkan ta Bongo Sena, Bihar Sena atum si kehailo ke halaso ta. BJP le kehai kalidet ke. Non ta lailo. Anke keklem thu ke BJP atum aphansi arisim ke-enlo. Bihar Sena, la Bihar Sena, Bongo Sena atum aphan. Bongo Sena atum lake Tuliram Ronghang atum aphan, Amarsing Tisso atum aphan sonson, lapen hala MAC kedo-an atum, MLA, MP atum aphan anta la Bongo Sena, Bihar Sena atum si arisim ke-enlo alanglitum aphan. Lapen non APHLC NGO, APHLC atum amen ta nangkachonghudun. Lapen nangkachonghudun atum matlo, Christian atum. Bible along, Ten Commandments along, hukum kep along ta kachonghu ke henopik, lake Arnam kroikre pu hadak ketok do. Non ke James Hanse ta Bible school kapo kepass abang, apo ke evangelist thulang, missionary. Lapen hala Augustine Kramsa ta ilitum theklonglo, ahem along Jesus Calls pusi chibitan ke di. Jesus Calls a mission amonit ke la. Jesus tong ke call lone, Jesus call pulote Jisu Khristo kehang pulo. Jisu Khristo tong kehang lone, Bongo Sena tong kehang lone non ke. Nangkacheplang thu abang ke. Anke non abang ke, hala Peter Tisso ta hala ta Bible school pen kepass abang pubo. Lapen hala Mohon Tisso ta Christian amonit pubo hala ta. Kong Rongpi ke Reverend thulang lake. Reverend Kong Rongpi lake. Reverend lake missionary amonit. Christian missionary latum ke. Christian atum aphansi NC. Christian lapen Karbi tribal atum aphan kapisungji akamsi la Bongo Sena atum, RSS atum, BJP atum keklemlo. Lapen Assam government thu ke arlo pensi kerapdun, chetoroklo latum ke. Ako kechengdun ta halatum, bidi kipidun ta halatum helo. Lake. Lasi ilitum inglong arat atum an, Karbi atum inglong arat atum an, ning dona, ning chibiver nangpo, nelitum ka ning chekangtung ke lapu helo. Non ahut tribal atum angbong kachebohong kachechok ke asap ta klem nangne. Ilitum Bihar Sena, Bongo Sena atum me chechok nangji pule netum pu kali. Jok mate chechok nangne, chetheng nangne. Seta tribal atum angbong kachechok kachebohong akam ke lake asap ta klem nangne. Le henopik akam pusi netum pulo. Lahenlo netum kipu kangtung. Non nangtum nang-arjuji te nang-arju tame.